Evet arkadaşlar, Eymen'le Duru'nun gizemli dünyasına hoş geldiniz. Duru ne yapıyorsun sen şimdi burada? Jelibon mu yiyorsun sen? Aa bu Şirine niye böyle yatıyor ya? Şirine neden yatıyor böyle? Jelibon mu yedi? Jelibon mu yedi kızım Şirine? Ne oldu ne oldu? Hasta mı oldu? Eyvah eyvah arkadaşlar. Şirinemiz hastalanmış ya. Duru yoksa jelibon yedi diye mi hastalandı? Jelibon yedi diye mi hastalandı yoksa? Eyvah şimdi doktor Duru'yu aramamız lazım. Gelsin de bari Şirinemizi iyileştirsin değil mi Duru? Evet. Dur arayalım o zaman. Evet hemen arayalım şimdi. Alo. Doktor Duru hemen gelip Şirinemizi iyileştirmen lazım. Tamam mı? Hadi bekliyoruz. Görüşürüz. Bak ya Şirinimiz hastalandı arkadaşlar. Neyse ya Doktor Duru'yu bekleyelim de gelsin. Geldiniz mi Doktor Duru? Gel bakayım gel ya Şirinimiz hastalanmış bakar mısın? Ateşi de çıkmış galiba. Hadi bakalım iyileştir Şirinemizi ya. Hastalandık minik minik bebeğimiz. Ne yapacaksın şimdi? Hadi bakalım iyileştir onu bari. Bu niye hastalandı böyle ya? Ne oldu bunu anlamadım ki. Hasta mı doktor hanım? Evet hastaymış ya. Ateşine de bakalım bir. Onu da tak bakayım. İyileştirsin bari ya bu Şirinemizi. Yazık ya. Nasıl hastalandı bu böyle? Evet bakıyor şimdi. Çok mu hasta? Çok mu hasta doktor hanım? Çok hastaymış ya. Ne yapacaksın? Kesecek misin onu? Kesecek ya Şirin'i. Aa çok kesme bari. Gittim. Kestin mi? Ameliyat ediyor galiba. Şimdi bir de iğnesini de yapacak. Evet, iğnesini de yapacak. Yap bakayım iğnesini de. Evet. İyileşecek mi doktor hanım? İşte. İyileşecekmiş iyi bari ya. Ben bir an iyileşmeyecek falan sandım. Evet yara bandını da taktı. Ne yapacağız şimdi? Ateşine baktınız mı? Dur, bacağına da bakacak. İyileşecek mi acaba ya? Diğer bacağına da bak doktor hanım. Diğer bacağına da bakın. Evet. İyileşecek galiba ya arkadaşlar öyle görünüyor. Doktor hanım onu iyileştirecekmiş. Evet ateşine de bakıyor şimdi. Ateşi var mı? Acıdı çok. Ateşi çokmuş ya bakar mısın? Ne yapacağız şimdi? Eyvah eyvah. Ateşi yükselmiş ya. Dişini de mi çekeceksin? Dişini de çekiyor. Dişi de çürümüş galiba. Belki dişinden dolayı ateşi yükselmiştir, hastalanmıştır. Tamam. Dişi çürümüş mü? Dişi çürümüş ya. Bakar mısın? Cık cık. Yiyor şekerleri, jelibonları sonra dişleri çürüyor. O kadar dedim ki abur cubur yeme. Bir de jelibon yemiş ya şekerli şekerli. Tamam mı doktor hanım iğnesini yaptınız mı? Başka ne yapacaksınız şimdi? Kalbine mi bakacaksınız? Evet, kalbine de bakıyoruz. Kalp masajı da yapıyoruz. Ölüyor mu yoksa? Diyor. Ölüyormuş. Eyvah eyvah. Acilen onu iyileştirmemiz lazım. Ölüyor arkadaşlar. Şirinemiz ölüyor ya. Dur acilen onu iyileştirmemiz lazım. Acıdı çok. Ateşi çokmuş. Evet gördüm ateşi yükselmiş ya. Doktor, doktor hanımın gözlüğü de düştü. Doktor hanım gözlüğünüz düştü efendim. Güzelce bir takım var. Gözlüğü düşüyor büyük galiba gözlüğü ona. İyileştirdik mi şimdi Şirinemizi? İğne mi o da? O da küçük iğne.
Minik iğnemiz de varmış. Evet, onu da yaptık. Onu da yaptık. İyileşecek şimdi birazdan, değil mi doktor hanım? Evet evet, iyileşecek, öyle görünüyor. İyileştirelim de bir an önce bari. Ayaklansın. Oldu. Oldu mu, iyileşti mi? Çok teşekkür ederiz Doktor Duru ya. Ellerine sağlık. Hadi bakalım, Doktor Duru'yu da geçirelim bari, gitsin o da. Kapattınız mı eşyalarınızı? Hadi bakalım, Doktor Duru gitsin şimdi. Onu gönderelim bari ya. Şirinemiz de iyileşti, bakar mısınız? İyi bari, dur bakayım ateşi var mıymış? Hadi bakalım, görüşürüz doktor hanım. Ateşi. İyi bari ya, ateşi düşmüş. Ateşi yok şu an arkadaşlar. İyileşti Şirinemiz ya. Duru nereye kayboldu böyle? Ha, Duru, burada mısın sen? Gördün mü, Doktor Duru geldi. Şirinemizi iyileştirdi ya. Hastalanmıştı, ateşi çıkmıştı. Dur bakalım, ayakta durabiliyor mu? Aa, evet evet, iyileşti. Aferin. Duru, görüyor musun nasıl iyileşti Şirinemiz? İyileştirdik onu ya. Doktor Duru sağ olsun, iyileşti Şirinemizi. Uyutalım mı şimdi Şirine'yi? Hadi Şirinemizi uyutalım, uyusun bari ya. Bir güzel dinlensin, kendine gelsin tam. Hadi bakalım. Duru kızımız onu uyutsun. Şirinemiz iyileşsin. Kendine gelsin biraz ya. Çok hastaydı. Ateşi falan yükselmişti. Çok şeker yemişti demek ki. Dişleri de çürümüştü, değil mi Duru? Evet, şimdi uyutuyoruz onu, uyusun bari. Bir daha hastalanmaz inşallah. Değil mi kızım? Yapayım. Arabayı ne yapacaksın? Arabaya mı koyacaksın onu? Dur, arabaya bindirecekmiş onu ya. Nasıl arabaya bindireceksin kızım? Aa, dur bakalım nasıl bindirecek. Düşmesin sonra, hastaydı ya. Tamam. Düşmez değil mi? Dur bakalım, binebilecek mi? Sen bindin. İkiniz mi biniyorsunuz? Ne güzel oldu böyle ya. İki kişi binmişler arabaya. Sürebiliyor musun bakayım? Evet ya, koca ayıcığımız da oradaymış ya. Dinleniyor kendi orada, değil mi Duru? Onu da o yakıyor. Oldu canım, evet. Hepsini bindirelim arabana. Evet. Olur mu? Evet. Evet, tamam. Tamam, evet, anlaştık. Yer yok ama. Nereye bindireceğiz? Oraya. Oraya Şirine'yi bindir kızım. Şirine'yi oturt oraya. Oturt bakayım. Bak, onun bile yeri yok, görüyor musun? Ya, ayıcığı nasıl bindireceksin, koca ayıcığı? Şirine'nin bile yeri yok. Şirine'yi tek bindir bakayım. Kubu. Ha, uzanıyor ya bu Şirine. Kuyruğu da var. Değil mi Duru? Şirine'mizin kuyruğu da var. Bayılıyor bu. Hastalandı mı yine acaba? Evet. Galiba yine hastalandı bu. Duru, onu hemen yatırmamız lazım. Yatır onu, yatsın. Uyusun bari. Hastalanmasın, yazık ya. Aa. Bu Şirinimize. O ne kızım? Sakız mı vardı onun içinde? Evet, sakız varmış onun içinde ya. Bitirdin mi sakızı? Boş mu? Boş mu? Temiz. Ayıcık mı yedi? Eyvah eyvah. Niye yedin sen, yaramaz ayıcık? Dur, onun sakızını yemiş ya ayıcık. Kızayım mı ona? Buna diyecekmemiz. Şirine'ye bırakmamış mı? Evet ya, hepsini bu yaramaz ayıcık yemiş, koca ayıcık. Boşuna kocaman olmamış. Kutuya var. Neyi var? Bak. Bu kutuya var. Sihirleri mi var? Evet. Sihirleri de varmış ayıcığın. Eyvah eyvah. Bu ayıcı o zaman evden kovmamız lazım. Ay, korktum ben şu an. Sen korktun mu Duru? Evet. Evet, ben de korktum ya. Ne yapalım şimdi bu ayıcı? Kutuya var. Evet, bakar mısın, gözleri parlıyor onun. Aa, biz korkuyoruz. Her tarafımızda ayıcık var ya.
Ne yapacağız Duru? Her yerde ayıcık. Orada da ayıcık. Arkadaşlar her taraftan ayıcık çıkıyor. Çok korkutucu. Bu da diğeri. Evet hadi bakalım görüşürüz de. Görüşürüz. Ya.